adơi plơi pla khăp ƀing hăng tơlơi pơdah đĭ, dua ayŏng adơi kơmơi kiăng tơlơi biă, kơ ană čar kơmar Dega ta dêh. Anŭn tui ta hmư̆, tui ta ƀuh ta ih ră ruai kah krik ih dih, anai Yuan jơ̆p kă. Djăp anih, djăp hmua lĕ ƀu hiăp ôh ană ƀôn sang ta anai yơh. Tui hloi ñu kiăng pơkă, lŏn ala ta tui hloi ñu kiăng mă. Yua anŭn yơh dêh, kơ abih bang bruă hơdră anai lĕ, mơ̆ng anai pơ anăp tơdah ană ƀôn sang ta rơmpư̆ ôh, ƀu pơhiăp ôh, kơ lŏn čar ta hiư̆m pă. Hmâo tơlơi rơngai mơ̆, ƀôdah ană ƀôn sang hlơi ñu dŏ čang tui ƀuh ră anai. Tơlơi čang rơmang anai lĕ, ană ƀôn sang čang rơmang yơh. Čang rơmang anai, čang rơmang kơ met wa khŏm tuan čan čan lĕ ngeo, pơdih ta yơh, pô pơdih ană yơh. Yua kơ pơdih lĕ mơ̆ hing lĕ mơ̆ pô phat kơđi, mơ̆ pô phat kơđi. Lĕ anŭn mơ̆ ayŏng adơi met wa ta ñu mơ̆ tơlơi, ñu ƀuh tơlơi ur driâo đĭ. Tơlơi ƀuh kơ. Tơlơi anŭn čang rơmang anai, tơlơi truh pơ anăp tơ. Tơlơi abih bang tơlơi truh pơ lŏn ala arăng lăm thêm thế. Ƀu djơ̆ sa čar, sa la čar ôh. Tui ta mĭn ta ƀuh anŭn, ƀing kơ xâm lược xâm lăng ta lĕ, yua ta čar Nga, Ukraina, ñu mơ̆ ƀai. Ñu mơ̆ ƀai. Ñu anăm lĕ kơ ta ană ƀôn sang ta tui ñu mĭn lĕ, anŭn ñu hmâo ñu tui ngă kơ ta, ñu mĭn anŭn. Samơ̆ anŭn klĕ anŭn ană ƀôn sang ta ƀu čang ngă kơ ñu ôh, ƀôn sang ta lĕ. Jing mơnuih pô lŏn ala ta anŭn, tơlơi ñu ngă anŭn, mơ̆ pô hil, mơ̆ pô nač. Đăm tơ hră hiăp Ơi Adai ñu lĕ, anai ñu lĕ. Tơ hră ñu lĕ Ơi Adai hil, pơblah ngă yang sat ñu lĕ. Ơi Adai kơ blah ala. Anŭn mơ̆, ană ƀôn sang ta ăn sĕ mơ̆, kơ ta čang thơr ta čang lĕ. Đa lu anŭn ñu djik djak kơ ta, tui tui ayŏng adơi ta. Lĕ anŭn lu ayŏng adơi tŭk pơ Thái anai đa mơ̆n tơlơi pơdah đĭ thơr đĭ. Yua kơ ta ƀuh ta dưi pơdah. Ta ƀu dưi, ta ƀu dưi pơdăp ôh. Anai tơlơi pơdăp hĭ arăng ngă mơ̆ kơ ta. Ƀu pơdăp hĭ arăng ngă mơ̆ kơ ta. Pơpă anih ta nao arăng tơm djai ta mrai ta abih. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo met wa khŏm tuan tơm thơr pơdah anŭn. Ñu djai mơ̆. Anai ta ƀuh ta pơdah yơh. Ta phaih yơh. Phaih kơ arăng thâo, rơkâo kơ arăng mơ̆, khŏk pơbang kơ jơpă, ñu lĕ. Ƀu khŏk rơkâo arăng ƀu thâo. Lĕ Yang Yêsu ñu lĕ, Yang Yêsu ñu lĕ. Anŭn abih bang ñu lĕ, đuaĭ anŭn, đuaĭ tui hăng ñu ñu lĕ. Đuaĭ tui hăng ñu lĕ, lui amĭ, lui ama, lui ayŏng adơi, lui ƀôn sang ñu lĕ. Ñu lĕ, đuaĭ tui Yang Yêsu mơ̆ lĕ, đuaĭ wĭt tơña sang anŏ ƀu kơ đuaĭ tui Yang Yêsu mơ̆, ñu lĕ. Bruă ta ăt sĕ mơ̆. Đa ayŏng adơi ta đa đuaĭ wĭt hĭ đa. Đa lui ƀuh jam ayŏng adơi pơ anai pơ adih. Tơm bruă čang truh anŭn lĕ. Ñu truh yơh, bruă čang truh. Tơdah lĕ Ơi Adai lĕ truh anŭn, mơ̆ng anŭn ta mơnuih đa kŏng kăn tui kŏng lơi mơ̆. Kăn tui kŏng lơi. Anai ăn sĕ mơ̆ anai. Mơ̆ng anai anŭn arăng tŭk sem dlang lăng, hơdră arăng ƀuh yơh. Arăng thâo yơh. Anai arăng thâo, arăng thâo yơh arăng brơi brơi ta lĕ. Arăng lĕ brơi ta lĕ. Arăng ƀu brơi, pô mơ̆ tơ pô ƀing jơdăp lĕ. Kơ jơdăp gơnam ih anai hŏ, yơh arăng lĕ anŭn lĕ, ƀu hmâo ôh, ayŏng adơi ƀôn sang. Arăng nao tơlơi tơlam, arăng nao tơlơi pơmĭn, pơmăng ñu pĭt ƀơ̆ng huă, wơr ƀơi, tơdeh ñu ƀơ̆ng mơnam wơr ƀơi. Mơ̆ mă arăng anŭn ñu, anŭn ăn sĕ mơ̆. Anai Yang Yêsu ñu lĕ, ñu trŭn nao tơlơi gơm ñu lĕ. Mơ̆ng arăng pĭt đih ñu lĕ. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang, tơlơi kâo mĭn kâo ƀuh anŭn. Tơlơi čang truh. Tơlơi ană mơnuih ƀôn sang plơi pla anŭn. Ñu mĭn, ƀu hmâo ôh, ñu lĕ. Ñu pơmĭn anŭn. Ñu sem anŭn. Samơ̆ đa ƀing ƀôn sang đa ƀuh tơlơi kơnăp tlih lu đa anŭn. Ñu hmâo mơ̆ ñu lĕ blah, yơh, anŭn lơ pluh sa lĕ, anŭn, ih ƀuh yơh. Anŭn ñu mĭn đĕ. Hmâo mơ̆n anŭn hil. Kơ hil kơ đam čê ôh. Mă kơ đam hma, mă mơ̆, đĭ dih, mă mơ̆. Ñu ngă hma, mă mơ̆. Đĭ dih, ƀơ̆ng klŏng lăn nao čuă ngui čơkăn mơ̆. Lĕ nao hơdip. Ƀu lĕ hơdip ôh. Kơ yơh tơlơi abih lăn nao lĕ anŭn. Anŭn yơh. Anai tơ hmâo anŏ hơdip. Anai lơ pluh sa blan năm ayŏng adơi met wa ta thâo kơ ngă. Lĕ ta ƀơ̆ng ƀô̆. Anai tơ hmâo tơ ƀơ̆ng ƀô̆ ƀơi lŏn ala ñu anai. Anŭn yơh. Lŏn ala ta, lŏn mai yŭ ta. Lŏn pơ̆k sang đăk mă, lŏn ala tơpơngư ta. Arăng čar arăng gơi, čar Mi, arăng mơ̆ hing đưm. Arăng pô mơnuih pô lŏn mơ̆. Arăng. Pô arăng lŏn dŏ lŏn ala ta lĕ hmâo tơlơi pô ôh kơ ta. Ih ƀuh tui yơh ñu hrăm pơ Thái anai. Ñu ngă lĕ weh, kơ ƀôn sang Thái anŭn đĭ dih klŏng lăn ñu thu, ñu ngă hma ñu mă krư̆. Anŭn yơh. Arăng ngă ñu lah. Kơ arăng lui ñu. Anŭn arăng lui ñu, arăng hmâo kơnuk kơna, arăng hmâo tơhan ling lĕ. Anŭn yơh. Anai yơh ñu hiư̆m plư djŏp anih djŏp čar. Sa čar adih ñu kơtư̆ juă arăng. Ñu hrăm Kampuchia kơ ñu khĭn Kampuchia. Ñu nao Philippin, ñu nao djŏp, nao lŏn ala anai ñu lŏ gum pô arăng. Ih ƀuh yơh, tơlơi anŭn kâo ƀuh. Anai ƀôn sang ta thâo hwal anŭn mơ̆ng tui Yuan. Anŭn Yuan đar, anŭn yơh tơ tui ană plơi pla Yuan, ngă kơ ană ƀôn sang ta kơ ayŏng adơi ta. Ta thâo krăn ta pô hlơi ta. Ta trŏn lĕ ta. Ta pin ta Yuan Hà Nội ta keng ta. Anai Yuan lĕ chúng ta là anh em. Hrŏm, hrŏm ñu mă tlaih kơ chúng ta anh em. Ƀuh, lăk ñu nao pơ hma kơ ñu lĕ kơ ñu chúng ta anh em, kơ lĕ mă mă đe chúng ta hôm nao. Lĕ mơ̆ kơ ñu ta. Ƀuh yơh. Kơ pin mă kơ keng kơ em ayŏng adơi. Kơ puăn thiê puăn Jrai kơ lĕ. Ñu puăn Yuan. Ñu thâo ñu pin, ñu thâo ñu pin. Ñu thâo lĕ. Ơ lah. Anai tơlơi ta ƀuh tơlơi tơpul ta, ta thực tế ta yơh hmâo čum gru ta. Čum gru ta thiê ayŏng adơi ƀôn sang. Čum gru Yuan mơ̆. Čum kru mơnuih anai ñu mơtiah lĕ čum kru mơnuih ñu lĕ blah Mi, ñu blah pơdjai ană ƀôn sang ta. Tĕ pơdjai hrip drah ană plơi pla mơnuih ƀôn sang. Ƀing dŏ kơp ƀôn sang, ƀing hưp ham. Ƀing kơsung mă dram gơnam arăng. Anai tơlơi arăng pơđŏk hluh ta tơlơi juăt brơi ƀing ih thâo lu, ih pơđŏk hluh ta tơlơi juăt. Hưp ham dram gơnam arăng. Ană mơnuih ƀu mơ̆ seh kơbao arăng. Anŭn. Ƀing Yuan anai lah hưp ham lŏn ala ta lah. Sĭ ană dram dra ta lah. Mă dram gơnam hlô mơnơ̆ng ta lah. Lŏn čuah kơ keo pơtao ta lah. Tơlơi hiam yôm ta anŭn. Amĭ ama tŭn ơi yă ta, ơi adai hrŏm jing tơm ta tơnăn đưm đă đah hlâo anai. Ñu trŭn anai anŭn, phă pơrai anai sĭ anai ngă lŏn ta lŏn ala ta anŭn. Mơ̆ pô, yua kơ ta pô. Jing kơ, ñu dŏ trŭn anai ngă, brơi ƀơ̆ng huă đĭ kơ čar anŭn. Jing ƀu lĕ ta ƀu ngă ƀăn đĕ ta. Ƀu yơh. Anŭn, ñu čang suă so hĭ ta yơh. Kiăng lĕ ta mơ̆ng hơm ñu mơ̆n ta. Čang pơlam hĭ abih mơtam yơh. Ñu čang ñu git gai mơ̆ pô thâo ta ƀu lŏn ala dih. Anŭn, tui yơh, čang tơlơi ta anai mơdah nao yơh, thơ nao yơh. Brơi kơ ƀôn sang ta. Tui tŭ, tui tŭ, samơ̆ kơ ƀuh yơh arăng thâo. Hlâo dơi, hlâo dơi, dơi, Yuan pia chắc chắn pơhiăp Yuan lĕ. Lah. Tui. Ta anŭn ta ƀuh, ta ngă, ta đaŏ, ta chắc chắn ƀiă ta. Tơlơi anai ta tŭ pơmang, tŭ pơčang rơmang. Ta hmâo tơlơi đaŏ, ta hmâo tơlơi čang rơmang. Anŭn yơh. Ƀu hmâo tơlơi đaŏ hăng ta lăng tơlơi čang rơmang. Tơlơi anai yơh tơlơi ƀôn sang kơ ƀuh yơh. Bơni ih lu lĕ bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn hrơi tơm brơi blan tơm tih ta ƀuh laih, ñu lĕ ană ƀôn sang ta ƀing người lười biếng không làm mà đòi có ăn anai. Đuaĭ čar tih, đuaĭ čar anai ñu lĕ, ƀing kẻ xấu ñu lĕ. Ƀing phá rối ñu lĕ. Tơ ta kẻ xấu anai ta anăm tla sang. Ta anăm tla sang. Yua anŭn anai tơlơi anai ta ƀuh ră anai lĕ. Hiư̆m pă lĕ, ană ƀôn sang ta mơnuih triăng yơh. Tui sang anŏ ih pô dêh. Anai ngă hma. Anai ngă hma anŭn mă krư̆ kơdơ̆ng, lĕ thu dêh kơdơ̆ng, phak prăk dơ̆ng. Pơdah alah anŭn dŏ sang anŭn pơ. Hiư̆m pă, hiư̆m dăp tơ, ih lĕ. Yua ñu lĕ mơnuih không làm đòi có ăn. Pơ anai mă bruă yơh. Anai čong hma anai pla pơdê ngă ta anai. Thu, suă, suă dih. Khuă hĭ, anai mă hĭ, anai krư̆ kơdơ̆ng, tơpă năng, phak prăk tơm tŏ triu anai yơh. Pơ anŭn, lĕ anŭn yơh ră anai ta ƀuh lĕ phá rối lĕ. Tui ta đaŏ ană ƀôn sang Đêga ta đaŏ kiăng iâu lĕ pơ sang đôč. Ƀuh mơta nao prŏng pơ sang ñu. Ƀing ñu kơnuk kơna công an anai, an ninh anai, nao prŏng nao wai đăp sang. Yua anŭn anai tơlơi anai brơi ta ih thâo abih bang ayŏng adơi met wa khŏm dŏ ƀôn sang. Ih lăng kơ Yuan, ñu lĕ ta phá rối ñu lĕ. Či ƀai ta nao phá rối pơ ui ta ui ban ñu dih. Ta nao wai mơ̆ pơ sang ñu dih hă, tui ñu wai ta kơmpŏk đaŏ ih dih pơ sang. Anŭn anai tơlơi kâo hmâo hmư̆ ră anai lĕ lu mơ̆ng anih huyện Phú Thiện iâu ră kơ mơi, ñu wai kơ ƀing tơpul đaŏ kual hơjăn, ñu iâu đaŏ tư gia anŭn. Anŭn anai anai ñu pơgŏ tăm yơh ƀing tơm tha sang yang, ƀing mục sư, ñu ruah mŭt kơ ñu, brơi ƀing anŭn dơ̆ng ih hŏk lơ̆. Ƀing anŭn lĕ hmâo thẻ công an mơ̆n, lĕ dơ̆ng tơdah tơm čô jơnum. Tŭ ơ tơ mơ̆, mơ̆ hmâo jơnum ăt mă mơ̆n. Công an tăm yơh čơ anai mơ̆ng sang anŭn pia anai pă, sang jơnum dih, ih tĭng lăng. Lĕ anŭn tơ ih ƀuh anai pă đaŏ ih dih hă đaŏ lŏn ala anŭn. Anŭn, tơlơi anai tơlơi. Anŭn, ô mă ao triu, ră hiăp ñu lĕ lĕ yơh. Ñu lĕ ô mă ao triu anŭn ngă năm tô wơ̆t anŭn. Lĕ anŭn tơ̆ng tui hrăm hiăp ñu lĕ anai, lŏ Khua Yang Yêsu čang trŭn tơ lŏn ala, Krist ya trŭn tơ lŏ. Lŏ Krist ya. Ƀing mă anăn Khua Yang Yêsu mơtô blang tơlơi đaŏ anŭn lah. Mă anŭn yơh, Krist trŭn tơ, Krist ya trŭn tơ lŏ. Mơtô ƀlŏr anăk plơi pla anai ƀôn sang. Anai anăk ƀôn sang tam tam lĕ, ơi anŭn kơ mục sư ngă djơ̆ ngă klă. Ƀu thâo krăl anŭn čăt tơki anŭn. Lĕ put arăng kĭ kĕt pĭ lĕ anŭn lah. Arăng dŏ sem dlăng lăng yơh. Arăng ƀing tač lăng ngiao tơ djŏp. Tơ thun hơbai hơpă dih. Tơ blip arăng trŭn tam, arăng trŭn tam, ơi adai trŭn tam. Anai lĕ. Mơ̆ng anŭn kơ ček nah lĕ kâo thâo mơ̆ tơ mơ̆ng anŭn yơh tơlơi arăng lĕ tơlơi tal dua anŭn. Ruă tal dua, krư̆ tal dua anŭn. Anai tơlơi, tui yơh ta anai arăng čăm biên krư̆ kơđăl anai. Tal sa đôč. Tal sa đôč. Tal sa đôč ta. Tơ ơi adai trŭn tơ tal dua tơ anai yơh. Ñu tơ̆ng ruă hloh kơ anŭn. Hloh trŭn tơ. Mơ̆ng anŭn eo kơ ƀuh tơ, eo kơ ƀuh tơ mơ̆ng ta. Lĕ eo kơ kĕ, eo cộng sản, cộng sản kĕ ñu hă? Lah. Cộng sản mă kĕ ñu lah. Cộng sản ñu jreh mơ̆ čang ji ñu lah. Đuaĭ kơ Mi, Mi jum anai. Mi jum ñu. Mơ̆ čang ta. Kơ abih lĕ, yua abih tơlơi lông lăng lĕ abih ră tự do lĕ anai yơh. Đuaĭ pơ Mi, Thái mơ̆ čăm jăn cộng sản anai. Đuaĭ pơ Thái, Thái mơ̆ đuaĭ tui hăng ƀing kơnuă anai. Lĕ anai tŭ. Tŭ jum ñu. Hmâo tŭ ƀu tŭ jum ta. Yơh, yơh. Mơ̆ng anŭn, anŭn yơh tơ ƀôn sang. Anŭn mơ̆ng anai tơ ayŏng adơi kơmơi bơni abih bang met wa khŏm trŭn ƀôn sang, ih hmư̆ laih tơ ayŏng adơi kơmơi tơlơi čun abih bang bruă brơi ih thâo pơmĭn. Ră anai kơ bruă tơlơi găl hăng tơlơi dưi kơ lŏn ala ta pô. Khă dah Yuan lĕ pơ dih ƀôdah pơ anai ta mơ̆, ƀing ih anăm hmư̆ ôh, brơi kơ ih thâo krăn ih pô lĕ ih jing. Yơh, yơh. Anŭn ih hmâo tơlơi kơjăp. Tơdah ih hmư̆ tơlơi kơ Yuan kơnơ̆ng rai luč ih pô luč. Yơh lah. Tơdah ih hmư̆ Yuan hiư̆m pă, Yuan lĕ ih lĕ ƀu djơ̆ mơnuih Đêga ôh. Ñu lĕ hiư̆m pă. 100 asar či lĕ. 50 xuống núi, lên núi, 50 xuống biển. Tui ta hăng ñu či lĕ. Hăng thâo čĕ ƀuh ñu lĕ ta. Con rồng cháu tiên ñu lĕ, kơ ta. Samơ̆ ta lĕ ƀu djơ̆ con rồng cháu tiên mơsĕ tơ ñu ôh. Ñu lĕ thâo mơboh ayŏng adơi ƀôn sang, ta lĕ jing mơnuih Đêga Ơi Adai hrih jing ta. Yua anŭn ƀing pơjeh Yuan lĕ ñu ƀu hmâo lŏn ala ôh. Ñu tơbiă mơ̆ng Trung Quốc lĕ dŏ mă akan đôč. Yua anŭn ñu ƀu hmâo lŏn ala ôh. Pơ ană ƀôn sang ta hmâo lŏn ala ta pô người bản địa lĕ, pô phŭn lŏn ala lĕ ta. Ta nao hmư̆ hĭ Yuan hiư̆m pă ayŏng adơi ƀôn sang. Yua anŭn hơnai kơmơi tŭm đung đĭ tŭm dŏng grăp hrơi mông, yom thương ană čar kơmar. Brơi ih thâo plih pran jua, brơi ih thâo krăn kơ bruă đĭ lŏn čar Đêga ta pô. Huĭ dah mơ̆ng anai, mơ̆ng anai pơ anăp, ƀing ih hmâo ƀuh kơ tơlơi rŭng, laih dơ̆ng tơlơi rơngai ta pô lŏn ala ƀing ih mơ̆ng anŭn ih kiăng blơi prăk rơtuh, prăk rơbâo, kiăng hmâo tơlơi hơ̆k mơak ih, tơlơi yơh. Mơ̆ng anai ƀu hmâo hiăp anai hmâo rơngiă prăk ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Tơ rơngai tơdơi ƀing ih ƀuh pap brơi kơ mơi wĕ mơi brơi rơmô brơi kơbao mơ̆ng anŭn tơlơi yơh. Ta pap kơ ta kơ. Mơi pap mơi. Ană biă ih pô, čơčô ih pô ih hil kơ ih. Laih dơ̆ng kơ bruă lŏn čar anai lĕ hlâo adơi ñu jing. Laih dơ̆ng mơ̆ng ñu jing hiư̆m pă, arăng khai tơña yơh, ană biă ih, čô ih, ama ih hlơi, ơi ih hlơi. Mơ̆ ih khai ama ơi arăng thâo yơh ih. Pơčang pah peh ngă bruă anai. Pơčang pah peh sa, bruă ta lŏ mơ̆ng či ƀing. Yua lĕ anai đaŏ, theo đạo, yua lĕ theo đạo anŭn, theo đôč. Mơ̆ jing đạo anai ngă. Đạo theo, theo đạo đĕ. Mơ̆ jing, mơ̆ng đưm đă ta đaŏ Ơi Adai anŭn, ta jơnum anŭn. Met wa tơña ta anŭn, ta čang ta anŭn đaŏ anŭn jơnum lah. Ơ lah. Mơ̆ pô jak eo, hrơi kơ mdrŏng, hrơi kơ mŏ, hrơi kơ bri hiam, hrơi kơ ham, hrơi dih tơ. Mơ̆ kâo čang kâo, hrơi kâo čang tŭ mă anăn Ơi Adai yơh. Tŭ anŭn đôč. Anŭn yơh. Ƀơi anai anai yơh, lĕ đaŏ lĕ. Yua tui, yua đaŏ yơh, yua eo yơh. Đaŏ, đaŏ kơ prăk lĕ đaŏ. Đaŏ, đaŏ prăk, đaŏ rơmô, đaŏ ƀăng e, đaŏ đaŏ ƀăng e lĕ đaŏ. Đaŏ mì tôm. Ih ƀuh yơh. Tơlơi anŭn jing đaŏ theo, theo đạo, ih ƀuh. Jing theo đôč jing. Anŭn, ƀuh yơh, anŭn. Ok. Bơni ih lu hlâo, jing mơ̆ng dŏ ayŏng adơi kơmơi ruă ruai met wa kâo ƀu djăp ôh, kâo khăp pap abih bang tơ ih. Rơkâo Ơi Adai dŏ ƀĭt abih bang, met wa ayŏng adơi plơi pla thŭn phang phrâo anai, mơ̆ng anai pơ anăp. Kơkuh bơni, wơ̆t ƀing dŏ sang krư̆ mơnă, brơi ih thâo gum gôp, thâo iâu laĭ brơi tơ ñu. Wơ̆t čar tač rơngiao dih, brơi ih sa ai sa pran jua tơlơi bơlir, khăp kơ ană ƀôn sang ta dŏ čŏk hia anai. Laih mơi bơni ră ƀă anih, hmâo mơnit mông dơ̆ng mơi mơdung tơdah ƀing ih hmư̆ mơi ruă ruai ka ƀu tŭ mơnum ôh, ka ƀu djăp ôh rơkâo ih bình luận pơgŭ. Laih dơ̆ng ih ƀuh mơlung ta tơlơi ƀu djơ̆ ôh, ƀu găl ôh rơkâo ih hiăp trực tiếp kơ mơi, dŏ ayŏng adơi kơ mơi, hmâo mơnit mông mơi lĕ lĕ. Bơni ƀôn sang khăp ih.